Thurplakpo, ta Karbi Anglong ta non dak ti. Phan ke malo chinilo ke. Alam. Goswami, Jitu Goswami. Jirding Klui pen S Singhi atovar pini lethot tame nanglitum aphan lam arjan mate chingki chethanji aphan vangthulo lapen alamthe le pangchengthu fitunang. Lasi PGR lapen VGR non kachesongthu pini an ke niphli arni an keplengpo tahailo. Sitame alanglitum choche junje pen ta chesonglo lapen penang an alanglitum hele pen tame areng solo lapen alanglitum Diphu along tame alanglitum kachesong erset prungset tame police arideng tame penang an areng solo lapen Sunder pen ta amahang chethenglo. Sitame akam kechun ke nalo pulote Volongkom Aji mate Bokulia pu ta pu. Sitame dak adunghet, Kheroni angkangpi mate Charali along ilitum a-Karbi atum aphan penang an areng keso ladak pen anta eviction sedet, kopi aron lo dak, kopi pulo anta eviction sedet, lata ilitum charjudamlo pulote akethe atum aphansi akoi abang ledamrok titi. Lasi Litsong Rongphar atum erset prungset kachesong apot ta chorodunlo lapen a-video le nanglitum lang-ik chomtha. Nanglitum chinino, dak Doprong atum abang ke lake nanglitum compromise unji pu ajakong abang matha nangne. Ma latum a-leader aphan convince unji pu abang matha nangne. Nelitum kachijor lake Karbi arat aphansi apharlo kejorlo, lasi Karbi arat apharlo kejor abang ke kedamtang a-generation atum jorbomlo, ta non ove kimi non a-generation atum ke Karbi Anglong mate Karbi arat apharman ke apharlo jor ingtungtelo. Lasi nanglitum chinino, non lake nangtum isi a-message lo ingsamjin pen, kevangjilang arni suluk sudak pulo tangte halabangso responsible abang ke nanglitum nangkokji kedamtang sitame ilitum akorte sitame hala ta PGR VGR amendment si silo, halabangso abangphu aphansi pakijoijedet ni. Labangso chunche tik, labangso akarjong aning samse tik abang ke PGR VGR kachesong abang ke ingtonsi ingtonte. Lasi PGR VGR kachesong kejoi ke kali lapen rat atum nangkipudunsi tangka maha le chot pu sitame Litsong Rongphar akehai atum klemji te klem pakarangpo lapen PGR VGR aphan ke ilitum aphan nangja pulo pute ilitum nangkachesongdunji aphan ke nanglitum akengkam along kevang aphan ke komantu neta vangve pu nelitum pupe. Lasi nanglitum kachesong ilitum ning karong lapen ilitum kachesong nanglitum akam kechunlo pule mathanon. Lasi ilitum nangkachesong aphan ready lo lapen akam ta pachun nang lapen PGR VGR ke aron re pen keche kebe atum aphan kevang abang ke tharle-et nangji pusi neli ahin pen S Singhi atovar pen ta klardak WhatsApp pen nangchiningridunlo. Alamthe lahelo lapen kaprek kangkung lamthu filonang S Singhi atovar pen. Si YouTuber pulote inut nongnam chethang klong pote inut komatlo pote abor langne. Alangli ta YouTuber kemesen abangphu. Keduk kelak aphan kerapdam pulote komatlo pote abor langne. Sitame abor langne helo famous non Karbi Anglong along ke. Kesar kekri atum aphan puno kecho longle hiat puno alangli YouTube apoisa ke neli mata kelong abanglo. Neli mata panlo 11,750 toka. La-an anvet kelong. Seta la-an atangka maha kelong pen bang aphansi rapdunji lake mane arleng kethe atum nangrapdunlokji, komane doctor hiat engineer atum kaporhe atum nangrapdunlokji pu kalilo. Methang pu-an ma content cheselampo, laso content upload po, kejoi ke kali. Non nanglitum nanglamsi hit ko hem tordun le phaltu lo pu-i sitame inut a-society aphan bang keduk kelak aphan kerapdunji laso society ili kedeng kejoi ke kali. Tangka maha longpo ilitum rapdamdet keduk keplang aphan. Amek kave akeng ave pene keklem kedam un-e atum aphan lahelo. Laphansi ilitum kemang dam. YouTube ke piso iso chepareng ni mate la-an four wheeler kenam longji aphan le ilitum keklem kali. Keduk kesung kelak atum aphan rapdam longji mene. Mate mo enong ethang doji mene, jume senji mene, nangruri mene aphansi YouTube akam keklem. Abor Langne aphan alamthe kaningje tame arju chomtha. Enta jo. Lalo, nanglitum public atum ove, nanglitum di, rat atum jongsi nelitum aphan son son sai keme keklem di. Labangso asai keklem ke siksak sungpik hidung asiksak akesung do. Nanglitum joike pen, nanglitum hem totlun pen mobile otlok pura video nanglangbom pen joike lahai ke pusi mathai mene. Seme tangka alip kedam nelitum si chini. Nelitum non ove mi pen neli arta jumhek pen lapu-an asai keklem di kedeng non pen ningkan thom kele chulo. Kalang. No politics support. Mane background. Lasi jasemet pet Abor Langne lamthe kaningje alam ahokpet lo lapen varchor nang athai ave. Alangliphan congratulation pusi neli ahin pen, S Singhi Rowar ahin pen choro pajirdunji. Alangli keklem mesen abangphu. Sitame alangli hem konglong pen pane gari chethai nanglang, ajangthu chethai nanglang. Lapen Penang an kedam an-e atovar anta alangli keng pen tame halat lang ho dak ting aring ting apen asang, kadokave or everything alangli hem bonai pi nanglang. Sitame arleng kethe atum kerapdun pu ke avepinlo. Alang methang jongjong, YouTube along upload po lapen Facebook along po, Facebook lapen YouTube along atangka pa-an ma dosi la sarpi buri atum aphan alangli kerapdun. Lake laso kerapdun ajoine abangke alangliphansi arnam abang jinso thupo. Lahelo. Alangli pa-an ma non epang tame keklem kedam pamesen nang lapen alangli neliphan nang contact ji aphansi choningrilo, neli Asing Hero Topar aphan nang contact tha, neli akehai mate aborlang ne aphan chetongsi neli ta laso akeduk kelak atum aphan kerapdunji halaso angdeng along alangli aphi karjap aphan neli ta bor-ipo. Lahelo. Lasi puthot angkung damthu phit lonang. Asing Hero Topar pen than phit lonang. Lasi Jitu Goswami. Di Jitu Goswami go back. Jitu Goswami go back. Jitu Goswami go back. Karbi Anglong se go back. Karbi Anglong आना नहीं चाहिए। आपका चेहरा हम लोग पसंद नहीं है। जीतू गोस्वामी गुंडागिरी है, लेकिन Karbi Anglong नहीं चलेगा ऐसा। Alamthe ke chinilo bo. Chuhet Nagaon district along ilitum alongle penang an nangcherai pidet alangli konat aron lo. Ilitum aphan hemprek nangkehang, ilitum aphan amoi nangkethenglo. Ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangpabubi aphansi alangli Jitu Goswami ke RSS Bongo Sena keklemlo. Non alanglitum a Bihari atum ke, Bihari ne Bongo Sena ne non alanglitum ke social media alongsi long live, long live pusi di lason kipu ke arju chom tha. Goswami! Jitu গোস্বামী! জিতু গোস্বামী! সংবাদদাতা বন্ধুসকল, বিষয়টো হৈছে জিতু গোস্বামী 3 তাৰিখে আহিছিলে, ইয়াত আহি সৰজমিন তদন্ত কৰি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষ কিছু নিৰ্দেশ দিছে। এতিয়া সেই নিৰ্দেশৰ প্ৰতিক্ৰিয়া স্বৰূপে আমি গম পাইছোঁ, আমাৰ এই অঞ্চলৰ নহয়, হয়তো হামৰেণ বা ডংকা এইটো বা ডিফু তেনেকুৱা ছাইডৰ কিছু KSA বুলি তেওঁলোকে কৈছে সংগঠন, KSA সংগঠনে ইয়াৰ প্ৰতিবাদ কৰিছে। কিন্তু প্ৰতিবাদ কৰিলে নহ'ব। আৰু তেওঁলোকৰ যিটো প্ৰতিবাদ, এটা KSAৰ যিটো প্ৰতিবাদ। Lasi jasemet pet laso alamthe tame nanglitum arju pononglo. Alanglitum hejan la-an kachiro jo. Jitu Goswami ke Karbi Anglong alongle nangcherai detpo lapen chiyor detpo, alangli ke raja lo pu. Sitame ilitum ta kachitang kali. Ilitum aphansi non ke nongno nangkebi. Ilitum a KSA aphansi nangkeputot pulote itum charju unji ma. Lake aron kali, aron kali. Jitu Goswami ke nangpacharvoi aphansi khaiso khaipi ha nangkapacharvo nangpapipri dak aphansi alangli son keklem pulote alangli RSS lo, sunder alek kevek aphan ke ilitum klem pon nanglang pusi neli Asing Hero Topar pen klardak WhatsApp pen nanglitum aphan lam arjan nangselam pensi nanglitum aphan lamthe tame pading-elo, nanglitum le munthi pon detnon lapen ahok ma kali ma ke laso video kecheng pen kejut langnon lapen le share, like, comments nangpinon. Lasi alamthe tame pading-elo, do-an alamthe ta nanglitum lang ponlonglo pulote subscribe abang teniri lapen share abang teniri lapen like, comments abang teniri lapen alamthe tame niri pon-ik cheklo lapen next le chetong thunang. Bye bye. Kardom.